Vayingiseri va MLFM makombandlela avuxeni. Namuntlha ni tsakela leswaku hi burisana hi xinhlokomhakana lexi nge xana u tisa ku cinca kwihi eka vutomi bya wena ni le ka vutomi bya vanhu van'wana ke? Ni ta va ni karhi ni vutisa swivutiso leswi havaka tinhlamulo kambe nkarhi wun'wani ni ta pfa ni ta na swintshuxo eka swivutiso leswi. Xo sungula muyingiseri, xana wa ti nyika nkarhi wa wena n'wini ke? Xana wa swi kota ku khoma nhlengeletano na wena n'wini ke? Xana wa swi kota ku tshama na wena n'wini u ti lavalava le u humaka kona, la u nga kona na le mahlweni leswaku u fikisa ku yihi ke? Eka siku rin'wana na rin'wana muyingiseri, kumanyana xinkarhana xa timinetse 2 kumbe 3 kumbe kwala vhikini, kuma nkarhi 5 wa timinetse kumbe 10 la u tshamaka u ri wexe kwala jarateni ra wena kumbe kun'wana u ti lavalava leswaku u yisa ku yini emahlweni, u ta kuma swintshuxo swo tala, u ta antswisa vutomi bya wena na vutomi bya van'wanyana. Xa vumbirhi, xana wena loko wo tshika u hundzile emisaveni vanhu va ta ku va ta sala va pfumala yini ke? Xivutiso lexi xa tika muyingiseri, ti lavalavi. Va ka n'wina va ta ku va ta sala va kala swakudya loko ku ri ku wa tirha kumbe u hola mudende. A ni vuli swona sweswo. Xana u tisa ku cinca kwihi ku fikela laha ka ku loko ku ri ku i tshama aka Jopi na munhu wa le Pitori a nga rila a rila nkosi wa wena ke? Kumbe ku to rila vamakhelwani wa wena na vona va vona wonge a swi fanelanga ke? Xana kwala mugangeni wa le ka n'wina loko ko ta munhu a ku i lava wena wa ku kuma ke? Kumbe va rhanga va vutisa leswaku hi luya wa ka va swimanimani ke? Loko ku ri ku swi endlisa xisweswo a wu se tisa ku cinca ka vutomi bya vanhu. Vanhu loko va lava wena ka ha ri na reference, a swi fanelanga swi endlisa xiswona. Wena i fanele i va na leswi xinghezi va ngo i brand name, i ti akela ra wena vito. Xivutiso xo hetelela, xana wa yi tiva nyiko ya wena ke? Munhu un'wana na un'wana i na talenta yakwe, kambe lexi endlaka leswaku hi nga swi voni i vanhu lava hi tshamaka na vona. Loko u ku endla xilo xo karhi va ku u nge pfuki u swi kotile hikuva ka muti wa ka n'wina a va si tshama va fikelela sweswo. Wena a wu muti wa ka n'wina, hi wena n'wini. Ni lava ku heta hi xitori xo koma swinene. Siku rin'wanyana xinyenyana a xi vutisa nyoxi xi ku, wena n'wanyoxi, vanhu loko u hlengeleta vulombe va fika va yivetela vulombe lebyi va ya byi xavisa le ka mavhengele lamakulu, hikokwalaho ka yini u ala u hlengeleta u nga vileli? Ivi hi loko n'wanyoxi a hlamula a ku, a ni na mhaka na swona. A va yiveteli vulombe lebyi, kambe ku na xilo xin'we va nga ta tsandzeka ku ni yivela xona. I nyiko ya mina leyi ni nga na yona ya ku kota ku endla leswaku ni hlengeleta vulombe lebyi. They may steal my honey, but they cannot steal my art of making this honey. Muyingiseri, ku hava loyi a nga yivaka nyiko ya wena. A mi ri na Ngetlenge Case Ngoveni kwala mugangeni wa le ka Jopi. Hlayisekani.